Bakunzi ba Kivu Connect, turabasuhuje mwese aho muherereye. Turizera yuko mumeze neza muri amahoro. Reka tubanze dusuhuze abaherereye iwacu ruguru mu Minembwe, za Rurambo, abari hariya ku ndondo z'Ibuvira, za Muramvya, za Kajembwe, abantu bacu bari muri Plaine za Kamanyura ndetse no muri la migi za Bukavu ndetse na za Goma, abari mu bihugu bitandukanye mu Rwanda turabasuhuje cyane, abari i Bugande, muri Kenya ndetse n'ahandi. Reka dusuhuze abadukurikirana bari hano i Burayi, uhereye mu gihugu cy'Ububiligi aho nyine turi ubu, mu bihugu bindi byose bya Scandinavie ndetse no mu bindi bihugu byose bya Europe, Ubwongereza, Ubudage, za Netherlands n'ahandi, muri Amerika, Canada na Australia dufite naho abakunzi. Reka tubasuhuze Banyamurenge mwese, Banyamurengekazi ndetse n'inshuti z'Abanyamurenge. Twebwe twarahagurutse kugira ngo tuvugire ubwoko mu gihe kigoye, igihe twagizemo ibibazo bene wacu baba bagambanye. Buriya aduwi ni mubi, ariko aduwi wihishe cyangwa aduwi kurimo cyangwa aduwi uba arimo niwe mubi kurusha aduwi muba muhanganye ku rugamba, kuko uwo nguwo abazi intege zawe nke, uretse n'ico aba ari amaraso yawe. Uti ibyo bintu bivuga iki? Muri iyi minsi hariho propaganda y'akagara yatangijwe n'abagabo bagiye bayihererekanya, yatangira i Kinshasa, Kongolo, Ruberangabo, Enoch ndetse na Micombero, uriya munyamakuru leta ya Kinshasa ikoresha Umurundi. Ayo makuru ni amakuru bavugiye nk'icyarimwe, bagiye bayahanahana, batunga ikinyoma yuko ngo twirwaneho ngo yasubiranyemo na M23 ruguru, ngo ni amafaranga bari batse leta ya Kinshasa bashaka kugira ngo bacemo AFC, kugira ngo barebe ko bafata Minembwe noneho bice abaturage basigaye. Ayo makuru ntiyatinze, hari abagabo bagiye basamira hejuru hano muri Europe, noneho bitangira Umurage TV cyangwa Uzerumuriza abasha gukubitira ahakubuye ico kinyoma kuri Twitter. Niko Delphin Tanyoma kumwataka, amubwira n'amagambo rwose atari meza, amagambo akojeje isoni ku muntu ufite urwego rwe, aho yamubwiye ngo aracyari muri nursery, baracyari mu mashuri mato cyane abanza y'incuke, ngo nagera ngo mu mashuri yisumbuye ngo azamenya ukuri. Ariko nagiraga ngo ntange feedback kuri aba bagabo. Umunyamurenge wa none si wo wa wundi, habe n'umwana uri muri nursery kuko wabivuze. Ntayobewe umunyamurenge uri kutwica, ntayobewe umwanzi dufite uwo ari we. Umwana uri muri nursery uretse nawe n'umwana uri mu nda utaravuka azamenya abagambanyi. Nta buryo muzajya mwandika kuri Twitter muzimiza, mukandika ngo drone ngo zarashe abaturage, ntubashe kwandika ngo drone zavuye muri FARDC zishe abaturage mu Minembwe. Mugende muje kuri Twitter ya Ntanyoma mubashe kureba uburyo aza yandika azimiza
yagera kuri point akayikwepa, donc agashaka guhoza abantu muri dilema, tanto agashaka kwerekana ko atari akagara, naho uzi kwanaliza rwose arabibona ntabwo ari byo. Nimba wamaganye ikintu uvuga naho cavuye, vuga naho cavuye, ufate position umese kamwe rwose. Niko umugabo azamera. Umugabo afata position imwe ikagaragara, ariko tanto ngo drone zarashe abaturage, tanto ngo M23 ngo yasubiranyemo na AFC nako niyo iyo ngiyo MRDP, ibintu bikojeje isoni. Abari mu minembwe, abari kuri tere bavuze yuko nta n'ikintu kigeze kiba, yewe uretse ngo no kurwana ntibanakiranye, ntibanakinye n'umupira ngo hari abatsindanye ibitego runaka, yewe ntibanatunganye n'intoki, nta nubwo rwose icyo gitekerezo kigeze kihaba. Donc ikintu urimo ukoresha cyane cy'iyo propaganda, ushaka kwerekana ko igikuba cyacitse, nta mwanya bigifite mu Banyamulenge. Ndakubwiza ukuri, abo ngabo wita abana bari muri nasari nibo basobanutse ubu ngubu, nibo bagabo dufite, nibo barwanira ubwoko, nibo bavugira ubwoko, nibo batanga imisanzu, nibo bamesa kamwe bigashoboka. Ntabwo ari abafite PhDs, ntabwo ari abafite masters, si ukuvuga ngo nabo ntitubafite. Hari abagabo bize, babasha kumenya ko bize, bakoresha imyanya yabo neza kugira ngo babashe kuvugira ubwoko, barahari, si agaseseshwa rumuri. Ariko nanone abo ngabo wita abana nibo bahagaze ku mukingi ukomeye. Ntayobewe contribution ya Rumuriza, nta nubwo ushobora kuyigezaho rwose. Twitter zigenda zibogama, ziri biased, ntabwo arizo ushobora gukangisha umuntu nk'umurage tuzi twese, watinyuye twese aba turi gukora, ni inspiration twakuye iwe. Kandi nubwo abantu 10 bashobora kunyumva bakumva ko ndimo mvugira ubwoko bwacu kugira ngo burenganure, biramaze. So kuba rero ari muri nursery cyangwa atayirimo, it doesn't matter. Ikimataringa right now ni ukurazinga awareness y'ibiri kubera iwacu, utabogama, ukavuga ikintu gitomoye, ukakivuga mu izina, ukareka ibinyoma na propaganda. So iyo ni feedback kuri aba bagabo rero, ariko na message yo kubabwira yuko nta terabwoba ryabo rwose ryenda kudufata, kubera ko abantu barahagurutse bagomba kuvuga. Abagore baravuga, abagabo baravuga, abo bana yewe nakubwiye ko n'abataravuka bazavuga. Kandi hari ikintu Abanyamulenge tugomba kumenya kuri aba bagabo, ibo bazi ngo ingoma ya kera yo kuba umuntu yaragendaga akaja kwiga, yarangiza akama yibwiraga ngo yafashe Abanyamulenge bose abashira muri sake, ale akubita ku rutugu, ngo niko bikimeze. Ntabwo ariko bimeze bro, ibintu byarahindutse. Abanyamulenge bafite abana bacyaye, bafite abagabo bacyaye, ibihe byaratwigishije, tuzi umwanzi. Mufurero yatubereye inzirondo, Mubembe yatubereye inzirondo, Yakutumba kumuzana ngo aje gukora abavyeyi mu bisebe, yarabiciye imyaka n'imyaka. Abana baraheze bajanye matekwa za Tanzania, uwo nguwo niwe wabigizemo uruhare na bene wabo. Hanyuma abantu ka Kongo ngo ugiye kumushira imbere y'abaturage, noneho aranakunyomoje imbona nkubona. Mwarangiza mukandika ngo leta y'u Rwanda ngo yatumye drone, ngo yagize gute. Mwebwe mwenyine mwaremereye ko ari mwe muzigura ku isoko, mwebwe mwenyine wewe Kongolo waremeye ko ufite 80% ya preps za operations zibera mu Minembwe, ngo ni wowe utanga tactics na strategies mbese
zo kugira ngo batsinde umunyamurenge bamurimbure. So icyo mutiyemereye ni so ibi binyoma byanyu rero niyo propaganda ntawe bishobora gukanga, kuko side iragaragara, uwo mufana, uwo mukorera, target yanyu kwica ababyeyi banyu, kwica abanyogosenge, kwica ahazozaho umunyamurenge, nibyo bibaraje inshinga. Rero oze rumuriza tukuri inyuma rwose. Ngewe mpora nshishikariza abantu bababwira ngo batekereza igihe twicwaga nta koranabuhanga rihari, dutegereza kuri BBC gusa ngo nizavuga amakuru. BBC yovugira abantu tibibaho. BBC yofata kamera nkuko intwaro abantu benshi basigaranye ubu nyine ni kamera iyi ngiyi nijwi amashusho, kuko niyo evidence. Kuko naho abangaba bita ngo barize bagenda bagatangaza amakuru atari evidence based, barangiza ngo nabashakashatsi. It's a shame. So rero oze tukuri inyuma, muyagubaye mwinshi sinzi ko muri kumva ijwi nimba riza riyunguruye. Oze tukuri inyuma tunamotiva n'abandi ngo muhaguruke, ucane telefone yawe uvuge, wamagane aba bagabo kugeza bagarutse kuri rezo y'abantu bazima n'indangagaciro z'ikinyamurenge bongeye kuzigira. Sino kuraje cyane kuba banashaka bose, ku banyamurenge bamaze kumenya neza abagabo intention yabo, kandi baguruka bakavuga bakabafesinga. Ta intimidation yo igomba kongera kubaho, nta kujanwa nka bimwe bya kera navuze ngo bumva ko wize abandi ukabasuzugura, ntawe utarize. Buri muntu wese afite papers, izo degrees ino turazifite twese, ariko you can't just boast ngo ugende ngo uhagarare kuri umuntu ku mutwe wiwe ngo wumve ko ari wewe kamara. No, ntabwo ari wewe wenyine ufite PhD, ntabwo ari wewe wenyine ufite masters, ntabwo ari wewe wenyine wize. Hari abize mbere yawe, wese wigishijwe nande wigishijwe n'utarabaye muri nursery se, wendi wayibayemo noneho. So to be honest, iyo iriya ni statement yerekana umuntu uri very cheap, kandi mu by'ukuri ntabwo bikwiye. So duhaguruke, ibintu abagabo bari gukiniramo ntabwo tugomba kubikiniramo. Abacu ko barishwa uyu munsi, hari inkomere nyinshi, hari abapfuye uyu munsi mu Minembwe kubera drone zaraye zirashe buri munsi, ariko mukazana amazigzag, mukazana utuntu tw'udustatement twa nyirarureshwa. Njyewe nsanzwe mba kugira kuri Twitter, ariko iyo ndebye buri cyo nandika, bura comment nandika, gahinda kakica umuntu, kavuga ati nta bantu dufite kabisa. So nico ngicyo nashaka kugira ngo kiraho comment mwumvaga birimo binkirigita ahantu, ariko turakomeje, la lutte continue. Ntabwo tuzashobora kulashe kugira ngo aba bantu badufate ngo bishire kuri plafond. No, on est là et on doit résister. Nico tugomba gukora nk'abantu bazi agaciro k'umuntu, kandi tugomba gufesinga abo bantu, tukababwiza ukuri noir sur blanc, ibyo bakora ko atari ngombwa, kandi bizageraho bazapayinga cost, bitinde cyangwa bitebuke, bizashoboka. So Kivu Connect rero, abavandimwe bacu bo muri Noro, tugomba guhura n'ibibazo twese, mukomeze mwihangane. Abanyamurenge mwese aho muri, ababuze ababo, abakomerekeje abantu, turabihanganishije ngo mwihangane nk'umuryango wa Kivu Connect. Turabizi ko tugomba kuvuga ukuri kugira ngo duhuze abakongomani bose, ariko ukuri kwavuzwe, aba bapfuriro n'ababembe
bazanye ibi bintu bagomba gusaba abanyamurenge imbabazi, bakabagarurira ibintu byabo bajanye, imbabazi zigatangwa, bagacukira nk'ukuntu umuntu acukira ku ibere rya mama we. Otherwise ni hypocrisie kandi ntashobora kutujana. Ntabwo tuzemera ngo dukomeze tubonerwa buri gihe inka zitangiye gushibuka bakaza akaba aribo ba mbere basarura, inka zamara kororoka bakaza bagasarura, imirima yamara kumera imaze kwera bagasarura. Ntituzahora twororera abapfura n'abamene ngo bagende bagure amamoto, bagure amazu, dusubire dusangire kuri zero, hanyuma namwe mukomeza kubashigikira. Igihe kirahari kandi icyo gihe ntabwo kiri kera. Hari uzagira isoni zo guhinguka ukarenga ikiwabo. Murabivuga mukumva ngo sawa, isi yababonye, mwatwitinze, mufite izo titles, mugize gute, mukagira ngo nimwebwe mwiza abandi ntibazifite. Abandi nababwiye ngo everyone has it. Icyo wirata abandi baragifite benshi, ariko they can't use it kubwo kudestroyinga bene wabo. Sawa rero, mugire ibihe byiza. Ciao ciao.